Helo, dyma ganlyniad Unawd Offerynnol i'r rheini yn Ffês 3. Nawr, Ffês 3 yw'r plant hynna'n yr ysgol, ac erbyn yr oedran ma, chi gweld bod y saith a gystadlodd wedi mwynhau perfformio. Oedd I dewis nhw o ddarnau'n dangos hyn, gafon ni Elton John a Lewis Capaldi er enghraifft, a mae'n braf gweld bod chi'n cael pleser mas o chwarae offerynnau chi gytre. Fel hyn, fi'n ei gosod nhw heddi. Yn y wobr gyntaf, mae Catrin Lloyd ar y clarinet. Oedd Catrin yn chwarae'n gerddorol iawn, o'ch chi'n gweld ei bod i lot o feddwl mewn i'r dynameg, i'r cymalu, ac fe nes I wirioneddol fwynhau pa mor gerddorol oedd ei pherfformiad hi. Efallai bod eisiau I fod yn ofalus bod y nodau isel na ddim yn rhy wyntog, ond rhywbeth bach iawn oedd hwnna mewn perfformiad pleserus iawn. Yn ail agos iddi wedyn, fi'n rhoi Rhiannon Jones ar y piano. Fi'n cofio chwarae'r darn yma fy hunan, a mae fe yn ddarn heriol, a ti dangos bod gyda ti feistrolaeth gadar iawn o dy dechneg di, a bod ti'n chwarae'n gyflym iawn. Efallai nawr ceisio weithio a dynnu fe nôl bod ti'n gallu cymalu a bod yna ddynameg gyda ti, fel bod ni'n gallu cael y perfformiad mwy cyflawn na yn y dyfodol, ond da iawn ti. Ac yn drydydd wedyn, fi'n rhoi Thomas Lloyd ar gitar electroneg. Nawr, fi gafon ni ddarn eitha cool gyda Thomas, a fe'n bendant yn chi gweld bod e'n mwynhau perfformio. Efallai tro nesaf, dewisa'r ddarn sy'n dangos mwy o dy ddawn di, falle bod solo yn y canol neu rhywbeth, a bod ni chi gweld dy dechneg di a dy feistrolaeth di o'r offeryn, ond nes I bendant fwynhau'r amrywiaeth o'r gyda ti. Diolch yn fawr i'r saith a daliwch ati bob un ohonoch chi. Mae'n braf iawn gweld bod y safon yn uchel iawn eleni eto.